Governu inaugura ona laboratóriu toksikolojia hodi bele halo teste ba produtu ne'ebé kontaminadu. Kinta ne'e, Vise-Ministru Saúde Asuntu Fortalesimentu inaugura laboratóriu toksikolojia iha Laboratóriu Nasionál hodi mantein kualidade no asegura hahán no produtu ne'ebé importa husi rai-liur no mós rai-laran. Iha diskursu, Vise-Ministru Saúde José Magno hateten, laboratóriu ne'e bele suporta saúde públika hodi prevene ai-han ne'ebé la seguru, ai-moruk la kualidade no mós prevene droga ilegál tama Timor-Leste. Atu halo análize substánsia tóksika. Tenke bele ajuda médiku sira no profisionál saúde atu deteta envenenamentu no hala'o tratamentu loos iha tempu loos. Bele suporta programa saúde públika atu prevene moras tanba bee kontamina, ai-han la seguru, ai-moruk la kualidade, droga ilegál no poluisaun ambiente. Saúde Nasionál Laboratóriu Toksikolojia iha papél oioin. Análize amostra biolójika hanesan rai, urina no raan atu deteta substánsia tóksika. Superviziona servisu laboratóriu bee, ai-han, bebidas, ai-moruk, droga no ambiente ba rai-laran tomak. Hala'o kontrolu kualidade bee, ai-han no bebidas liuhusi monitorizasaun no teste laboratóriu. Refere amostra ba laboratóriu nivel aas iha rai-liur bainhira presiza apoiu espesiál. Fó apoiu ba tratamentu no prevensaun envenenamentu iha ospitál no servisu saúde seluk. No kontribui ba monitorizasaun kualidade ambiente no saúde públika iha maneira jerál. Prezidente Institutu Nasionál Saúde Públiku Timor-Leste hatete, Timor-Leste adere ona ba ASEAN, nune'e iha ezijénsia no padraun barak ne'ebé Timor-Leste presiza kompleta. Importánsia rejionál no regulatóriu, hanesan ita hotu agora hatene katak Timor ninia adezaun ba ASEAN ne'e ofisiál ona. Entaun, ho laboratóriu ida-ne'e, ita mós sei fó apoiu atu kompleta espetasaun ASEAN nian, atu armoniza teste, sistema kontrolu kualidade no rekoñesimentu mútuu iha laboratóriu ne'ebé standar. Reforsa regulasaun ai-moruk no vijilánsia, liuliu post-market liuhusi fornesimentu dadus laboratóriu ne'ebé pontuál. Agora daudaun kapasidade laboratóriu ne'ebé mak iha, ita iha infraestrutura foun no plataforma báziku atu espande teste, maibé presiza kompleta ISO 17025 ne'ebé importante tebes. Antes ne'e Timor-Leste la iha laboratóriu, nune'e produtu sira ne'ebé kontein ho produtu sira seluk labele halo teste iha rai-laran, maibé lori amostra ba Indonézia hodi halo teste. Dilma Suzeti, GMN.